Zaj no kuj yog ib zaj qhia tuaj ntawm ib tug niam tais Hmoob Hawj, tab sis mas nws kuj tsis xav kom hais nws lub npe. Yog li no kuv cia li muab tham thuaj pais los yog tham general rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb. Mas nyob rau thaum xyoo 1950 60 tab tom yuav pib tsov rog Vaj Pov ntawd, ces txawm muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug sib tham zoo zoo. Tus hluas nkauj yog tus niam tais Hmoob Hawj no ntag na. Ces nws tus hluas nraug nkawd yeej sib tham zoo zoo twb yuav sib yuav, tab sis lub caij ntawd yog lub caij yuav tau nrhiav tub rog los mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Ces nws tus hluas nraug txawm mus kawm ua tub rog lawm no na. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ib tug Hmoob nyob hauv yeej niaj hnub soj nraim, yeej nyiam tus hluas nkauj ntawd heev li. Ces tos thaum tus hluas nraug mus ua tub rog los yog mus thab ham ntawd lawm, ces tus Hmoob ntawd cia li tuaj zij kiag nws tus hluas nkauj mus yuav lawm lauj. Ces thaum no ces chim chim thiab tsis xav yuav los ua tsis tau li cas, vim tej laus thaud tej kev cai nruj nruj ces kawg yuav tau mus yuav lawv li xwb. Ces txoj hmoo tsis muaj, ces tus hluas nraug mus ua thab ham tau tsib rau lub hlis xwb ces tus hluas nraug tau tag sim neej lawm thiab. Ces nws yeej quaj quaj nco nco kawg lam mus nrog tus Hmoob ntawd ua neej xwb, yeej nco nws tus hluas nraug kawg nkaus li na. Ces thaum nkawd sib yuav tau li tsib rau lub hlis xwb ces nws cev kuj xeeb tub. Ces tus leej txiv uas yuav tus poj niam ntawd txawm cia li mus ua tub rog lawm thiab no na. Ces tom qab li ib lub xyoos nws rov qab los ces nws tus poj niam twb yug tus tub ntawd lawm. Ces nws txawm saib zoo li tus tub ntawd tsis yog nws tus li, xav hais tias tej zaum yog tus poj niam ntawd tus qub hluas nraug thaud nkawd tus xwb. Ces txawm cia li tsis xav hlub tus tub ntawd li lauj. Ces rov qab los ces cia li mus tham hluas nkauj, yeej tsis los pab tus poj niam thiab pab tus tub nkawd li. Ces tus poj niam yuav ev rawv tus me nyuam mus ua teb los xij kav liam, mus mus tsaus ntuj mas los txog tsev los kav liam, tus leej txiv ntawd yeej tsis hlub yeej tsis pab ib qho li. Nws mus ua thab ham ces nws mus lawm, nws rov qab los ces nws mus laij mus tham hluas nkauj lawm xwb, yeej tsis hlub ob tug niag tub ntawd li. Ces los mus txog rau thaum xyoo 1970 71 ntawd, tus tub twb muaj hnub nyoog li 10 rau 11 xyoos ntawd lawm, twb loj tiav me nyuam tub hluas, txawj txawj pab nws niam ua noj ua haus thiab twb niaj hnub nrog nws niam ua luag mus ua teb lawm. Yog ib tug tub dawb dawb muaj cag zoo nraug heev li na. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd tus leej txiv los nws yeej tseem niaj hnub ua nws zaj qub xwb, mus ua tub rog ces mus lawm tas li. Thaum rov qab los txog hauv zos ces mus tham hluas nkauj mus laij hluas nkauj lawm tsheej tag hmo, yeej tsis los hlub tsis los pab ob niam tub ntawd li. Nkawd txawm yuav mus khwv ciaj khwv tuag pw rau puag pem daim teb, tsis los tsev los nws yeej tsis txhawj txog li. Ces tus poj niam quaj quaj, tus poj niam tu tu siab kawg nkaus li, los mus nyob deb deb tej viv tej ncaus tej neej nus neej tsa, yeej tsis muaj ib tug txheeb ze nyob hauv zos li, ces nws quaj quaj, mus ko taw mus teb los yeej quaj taug kev mus. Ua teb ib hnub tshav ntuj nrig kho kho siab hais zaj puav kwv txhiaj ces yeej quaj li lawm. Ces nws pheej niaj hnub quaj niaj hnub seev. Ces tus tub thiaj li hais tias, Niam, ua cas koj yuav quaj tag npaum li? Txawm yog txiv tsis hlub wb los kuv twb loj loj lawm, es kuv mam li hlub koj. Lwm hnub kuv mam li mus yuav ib tug nyab kom txawj xav, yuav ib tug nyab kom muaj lub siab zoo es los hlub koj es koj tsis txhob quaj quaj. Ces tus tub los plhws plhws leej niam taub hau. Ces tus leej niam quaj quaj li ntawd tau ob peb hnub, ces muaj ib hnub nkawd mus ua teb yuav tsaus ntuj, tav lub caij los tsev zom zaws thaj tsam li 5 moos uas lub hnub dai ncuv tim npoo ntuj lawm. Ces ua cas nkawd los txog ntua nruab nrab kev, ua cas txawm pom kiag ib tug heev nyuj dub kub liab ploog qhov muag liab ploog ho noj noj zaub ntawm plawv kev ntag. Ntu kev ntawd ces yog hav tauj hav nqeeb xwb, yeej tsis muaj lwm qhov chaw yuav zoo lug kev mus li. Nkawd los txog ntua ntawd xwb ces ua cas ib tug nyuj noj noj zaub ntawm plawv kev, pom dheev nkawd xwb mas tshuab plig pleg tuaj li ntag na. Ces tus tub thiaj tias, Niam, ua cas tus nyuj no txawv tag npaum li es leej twg coj tuaj noj zaub no es cas lam tuaj txog puag pem tej no? Ces tus leej niam saib kiag mas yeej tsis muaj ib tug nyuj nyob hauv zos yuav zoo li tus nyuj ntawd li. Yog hais tias tus ntawd tsis yog nyuj qus mas yuav tsum yog dab lawm xwb ntag. Ces ua tsis tau luag lauj, xyov yuav ua li cas lauj. Ces tus tub thiaj li tias, Niam, wb puas yuav hla, wb puas yuav lug kev mus, los yog wb yuav khiav rov qab mus pw puag tom teb, tag kis wb mam los? Ces tus leej niam tias, Me tub, ntshe wb yuav tau maj mam lug kev mus lauj, los yog wb tau hem seb nws puas khiav es wb yuav lug kev mus. Ces tus leej niam thiaj li muab rab maum txuas thau coj los tuav rawv ntawm tes no tib yom tib yom li no mus, ho tus nyuj mas tshuab plig pleg mas ib sij ncaws kub ib sij ncaws kub tuaj xwb ces nkawd maj mam lug pem cov hav tauj hav nqeeb los mus dhau plaws xwb ces tig kiag saib rov tom qab ces tus nyuj ya tuaj lauj. Ces tshuab plig pleg khiav los mus ces tus leej niam npau taws saib zoj tsis tau lauj, tus leej niam thiaj li xuas kiag rab maum txuas tib yom li no mus thiab. qw ib suab nrov nrov ces ua cas tus nyuj txawm ntshai ces tus nyuj txawm cia li tso ya nrov vooj rau puag tom hav fab mas thaum tus nyuj khiav rau tom hav fab lawm mas hnov ib co suab mas npaum nkaus li ib pab nyuj li nej pom Africa cov nyuj cov twm es khiav los mus mas nrov vij vij vooj vooj qab kev qaum kev xwb mas tus nyuj ntawd tib tug khiav mus rau tom hav fab xwb tab sis mas lub hav zoov ntawd mas xam maj hnov puag pem puag nram tej pem tej mas nrov vij vij vooj vooj qhov txhia qhov chaw khiav mus li no na. Ces thaum ntawd ces ua rau tus tub ntshai heev lauj, ces nkawd los txog tsev ces tus tub txawm cia li pib nkees lauj. Tus tub nkees nkees ces cia li mob mob tau ob peb hnub ces thiaj li mus hu neeb hu yaig tuaj saib ces lawv thiaj li tias, Ub, ntshe tus dab sim zeej ntawd muab tau tus tub tus ntsuj lawm na. Ces lawv ua neeb ua yaig kho npaum li cas quas npaum li cas los yeej tsis ploj tsis zoo li lauj. Ces tus tub mob mob tau ob peb hnub ua ntej thaum tus tub yuav xiam ces tus tub thiaj li hais li no rau leej niam, Niam, ua cas kuv pheej mob mob es tsam kuv tsis zoo es tsis muaj leej twg ua koj luag mus ua teb lawm os. Es yog kuv tsis nyob lawm no ces koj tsis txhob khwv khwv lawm es koj tsis txhob quaj quaj, koj txhob mus ua teb lawm na, tsam sab sab koj es txiv twb tsis hlub koj thiab. Es koj txhob khwv khwv, koj txhob mus ua teb lawm. Es yog txiv tsis hlub koj no ces koj khiav rov qab mus nrog koj niam lawv nyob, es thiaj li muaj tus hlub tus pab koj. Ces leej niam quaj quaj ces ob peb nyuag hnub tus tub tsis zoo ces tus tub txawm xiam lawm no na. Ces tus tub twb tuag tag tau ib lub xyoos ntau los tus leej txiv yeej tsis hloov li, tus leej txiv nws yeej tseem niaj hnub ua nws zaj qub xwb, yeej tsis hlub tsis pab tus poj niam ntawd kiag li na. Ces ub, muaj ib hnub ces tus poj niam rov qab mus ua teb no lauj, mus txog ntua nruab nrab kev qhov chaw uas thaum nkawd ntsib tus heev nyuj dub uas kub liab ploog qhov muag liab ploog pem kev ntag, ua cas thaum ntawd txawm muaj kiag ob tug lawm no na. Nyob kiag pem kev, ib tug nyob ib sab ntug kev ntag lauj thaum ntawd. Ces ub, tus leej niam ntawd mus txog ntua ntawd ces ua cas ob tug nyuj tsa loo taub hau tuaj ho tshuab plig pleg nchos kub cuag tsi cuag li yuav ncaws kub tuaj li ces ntshai lauj, nws thiaj li rho hlo nws rab maum txuas ces yom cuag tsi yuav dhia mus tua thiab qw los qw li ces ob niag nyuj ntawd txawm ho ntshai ces cia li dhia nrov vij vij vooj vooj rau puag tom hav fab mas npaum nkaus li ib niag pab dhia rau tod lawm thiab ntag no na. Ces tus leej niam thiaj li taug kiag txoj kev ntawd rov qab mus rau tom teb no na. Nyuam qhuav mus zoj li 20 30 yoj xwb ua cas txawm sim hnov suab hawb lawg nram nws qub qab ces tig kiag mus saib no ntuj, ob tug heev nyuj dub ntawd txawm sim txog ntua nrad thiab lauj. Ces nws ntshai lauj, ces nws rho hlo maum txuas teb yaum li no ces ob niag rov qab tib tsaug nyias dhia nyias tom hav fab ces tus poj niam khiav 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 ces saib zoj khiav ntawm txoj kev ntawd ntshe yuav tsis dim ces nws thiaj li xav tias nws yuav khiav rau tom hav fab tso yuav los mus txais puag tim lawv ib daim teb tid es mam lug kev khiav rov qab los mus rau puag nram zos no na, txhob mus ua teb lawm no ces nws tsoo kiag lub hav fab ntawd ces khiav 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 ces nws txog siav dhau lawm ces nws tseem muab nws ob sab tes txheem kiag lub hauv caug tseem so kom los siav nyuam qhuav li plaub tsib second ntawd xwb ntag. Ua cas txawm sim hnov kiag ob lub suab hawb lawg ntawm nws qub qab lawm ntag lauj. Tig kiag saib no ua cas ob tug heev nyuj dub uas qhov muag liab ploog kub liab ploog txawm sim txog ntua ntawd lawm thiab ntag. Ces ua ntshai dhau lawm ces rov qab rho hlo maum txuas tib yaum thiab qw ib suab nrov nrov ces ob niag ntawd rov qab khiav vij voog rau tom hav fab lawm ces tsis paub xyov ob tug ntawd yog dab tsi li na. Ntsia mas tus xim xoo thiab thaj this mas zoo nkaus li yog ob tug heev nyuj dub uas zoo nkaus li nyuj sib nraus ntag tab sis mas tsis lam zoo li nyuj sib nraus na, qhov muag liab ploog ho kub liab ploog xwb ces tsis paub xyov yog dab los xyov yog dab tsi li no na. Niaj hnub no mas tus niam tais no yeej tseem qhia tsis tau hais tias xyov yog ob tug ntawd yog dab tsi li, es puas yuav yog dab los yog tswv xya no na. Mas qhov no mas nws tseem qhia tsis tau li. Peb sawv daws mloog peb mam li xav saib ob tug tsiaj no yog tsiaj dab tsi tiag tiag cas yuav heev npaum li ntawd, yuav ua dab tsis ua kiag ho yuav ua tus nyuj ho tsis ua kiag pheej yuav zoo li ntawd caum nws no na mas yog ib txoj kev uas ntshai tshaj plaws, laus sim neej no yeej tseem ntshai qees yog rov qab muab coj los tham no na. Ces thaum ob tug ntawd rov qab khiav vij voog rau tom hav fab lawm ces nws thiaj li khiav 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 los mus tshwm plaws ib daim teb ces muaj ib txoj kev los mus kiag ntawd tod ces muaj ib yav ntoo loj loj txij nkaus hauv siab no vau los tav kiag txoj kev ntawd lawm. Ces thaum txoj kev ntawd los mus tshuam kiag yav ntoo ntawd ces mus tsis tau lauj. Ces ho zoo rau qhov hais tias lawv ua tau ib tug ntaiv nce mus no rau saud, ua ib tug nqis no rau sab tod, rau qhov tus ntoo ntawd loj dhau lawm vau los mus tav txoj kev ntawd ces lawv thiaj li ua ob tug ntaiv nce rau saud hla rau sab tod. Ces tus poj niam saib zoj tsis tau ces nws thiaj li nce kiag mus rau saum tsob ntoo uas vau tav saud, nws nyob kiag qhov siab siab saud ntag na. Tig xam ib ncig nram tej pem tej seb puas muaj neeg tuaj es nws mam li nrog lawv mus lawm xwb, tsis tau luag li lawm ntag. Yeej tsis kam nqis saum yav cav saud li lawm ntag na. Ces nyob nyob ib ntsis ces txawm pom ob tug hluas tuaj nram zos tuaj ces ib leeg caij ib tug nees tuaj ntag. Ces tuaj txog ntua ntawd ces nws thiaj li qw qw nkawd ces nws thiaj li tias, Ub, ob tug me tub, thov neb coj kuv mus tsev los kuv tsis tau luag li lawm. Ces nkawd thiaj li nug tias, Yog ua li cas? Ces nws thiaj li qhia rau nkawd tias, Ub, xyov yog ob tug sim zeej dab tsi li mas zoo nkaus li ob tug nyuj ho qhov muag liab ploog kub liab ploog xwb mas muab kuv caum ib hnub no li kuv thiaj li khiav los mus nce yav cav saum no xwb. Yog tsis li ntawd ntshe xyov tseem muab kuv caum rau qhov twg li, mas kuv tsis tau luag kiag li, thov neb pab xa kuv mus tsev. Ces ob tug hluas ntawd tias, Ub, mas wb tseem yuav coj wb ob tug nees mus noj zaub ne. Ces ua li no, wb nyob no saib koj es koj mus tsev, tsev twb nyob tsis deb nram zos nrad lawm xwb, es wb mam li nyob no saib koj mus. Ces ua tsis tau li cas ces nws thov thov nkawd los nkawd tsis pab coj nws mus thiab ces nws thiaj li tias, Ua li mas neb nyob no saib kuv es kuv khiav mus ploj puag tid tso neb mam li mus. Ces ob tug hluas ntawd nkawd thiaj li caij nkawd ib leeg ib tug nees ces thiaj li nyob ntawm kev ntawd ntsia tus leej niam khiav khiav ploj puag tim kev mas mus ntawd mus rau nram zos mas tseem yog li ntawm 30 40 nas this kev mus ko taw na. Ces tus leej niam khiav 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 ploj ntais tid lawm lauj, ces ob tug ntawd nkawd mam li mus lawm. Ces thaum tus leej niam khiav los mus yuav txog nram zos no lawm, ua cas hnov ob lub suab hawb lawg tom qub qab lawm thiab ntag. Tig kiag mus saib ntuj, ob tug heev nyuj dub uas kub liab ploog qhov muag liab ploog txawm siv khiav pis pis poog poog los txog ntua ntawm nws qub qab ces nws npau taws rho hlo rab maum txuas rov qab qw ib niag suab ho muab rab maum txuas teb yom li no mus ces ob niag ntawd ho khiav rov qab vij vij voog pis pis poog poog rov qab puag nram hav zoov thiab lauj. Ces nws khiav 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 los txog ntua hauv tsev ces los mus quaj ib pluag rau nws tus txiv no na. Quaj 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 ces nws tus txiv yeej tsis quav ntsej li, yeej tsis ntseeg li ntag. Yeej xav tias dag xwb, ntshe tsis xav mus ua teb ib leeg ua txuj keb ub keb no xwb. Ces tus leej txiv ntawd nws leej niam thiaj li tias, Me tub, ua cas tus nyab yuav quaj tag npaum li no es koj tsis nug, koj tsis hais ib los koj tsis nug saib yog ua li cas li mas? Tus nyab quaj npaum li no lawm lauj, ntshai dhau hwv lawm lauj. Ces tus tub thiaj li tias, Yog li ntawd ces koj coj wb mus saib, coj kuv kev wb mus saib saib yog dab tsi tiag, ua cas koj yuav mus hais heev npaum li no? Ces tus poj niam sab dhau hwv ces mus tsis tau lawm. Yog koj yuav mus ces koj nqa phom koj nrhiav neeg es ua koj luag koj mus raws txoj kev no xwb ces koj yeej yuav ntsib xwb xwb. Ces tus leej txiv ua tsis tau li cas ces tus leej txiv thiaj tias, Ua li los mas lwm zaus yog yus mus no kuv mam li nrog koj mus saib saib puas pom. Ces ub, txij ntawd los mus ces tus poj niam txawm cia li pib nkees lauj, ib hmos ces yeej ua ob peb tug npaws li ces mob mob tau ob peb hnub ces mus thov neeb thov yaig tuaj ua neeb kho ua neeb saib kho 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 ces tus poj niam mob mob mas yuag tag noj tsis tau ib lub mov li no. Ces thov lawv tuaj ua neeb saib ua neeb kho ces kho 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 kuj muaj txoj hmoo tus poj niam kuj rov qab zoo los lawm kuj tsis ua li cas. Ces txij thaum ntawd los ces tus txiv ho txawj tig rov qab los ua zoo los hlub tus poj niam ntawd lawm no na, tsis mus ua hluas li lawm. Ces nkawd mam li pib rov qab muaj me tub me nyuam ob peb tug tom qab no. Ces lub teb chaws tawg ces lawv twb khiav tuaj rau Thaib teb, twb khiav tuaj rau teb chaws Amelikas no. Ces twb muaj me tub me nyuam, twb muaj tub muaj ki, muaj ntxhais muaj vauv tag. Tab sis tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv los yeej tsis hlub tus leej niam ntawd kiag li. Ces tus leej niam nco nco nws tus tub puag thaum uas tau tuag lawm ces nws niaj hnub quaj niaj hnub nco niaj hnub seev. Ces muaj ib hmos tus tub txawm los ua npau suav rau tus leej niam no na, twb tsis tau ntev nyuam qhuav ob peb lub xyoos los no xwb os. Hais rau tus leej niam hais tias, Niam, ua cas koj yuav quaj tag npaum li, twb sib ncaim ntev ntev lawm, es kuv twb mus thawj thiab rau ib yim neeg, lawv kuj ua neej zoo zoo thiab kuv twb tsis txom nyem, es koj txhob nco kuv, koj txhob quaj quaj lawm. Ces tus leej niam tsim los ces tus leej niam zoo siab ces tus leej niam cia li tsis nco, yeej tsis xav txog tus tub ntawd li lawm no na. Niaj hnub no tus niam tais no tseem muaj txoj sia nyob, nyob rau pem Saint Paul, Minnesota pem. Nws kuj tsis kam qhia nws lub npe xwb. Kuv muab tham los rau peb sawv daws mloog es nej ho xav thiab seb ob tug tsiaj los yog tus nyuj qus dub qhov muag liab uas kub liab ploog ntawd yog tus tsiaj dab tsi tiag, yog dab los yog sim zeej dab tsi no na. Mas yeej tsis tau pom dua li ntag, tus niam tais no mas yeej feeb meej meej, yeej tsis lam yog mob, yeej tsis lam yog ua li peb nyob teb chaws no haus yeeb haus tshuaj thiaj pom tej ntawd xwb, mas nws yeej feeb meej meej ua cas nws lam pom li ntawd. Mas tus no yog tsiaj dab tsi los yog tus dab dab tsi tiag tiag, nej ib txhia cov niam cov txiv cov pog cov yawg, nej puas tau pom dua los yog nej leej twg puas paub txog tus tsiaj no, ho qhia kom peb paub thiab seb yog tus tsiaj dab tsi los yog tus dab dab tsi no na. Es kuv muab tham rau peb sawv daws mloog los xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab tias peb sawv daws cov mloog, peb mloog tag txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Qhov twg zoo peb ho khaws coj mus xav coj mus siv, qhov tsis zoo los peb muab tso tseg mloog laug lub sij hawm, mloog ua kev lom zem xwb. Es thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib cog soj qab mloog txuas ntxiv zaj tom ntej no.